¿Quieres atraer a una mujer? ¿Quieres que ella se interese por ti y esté ahí detrás de ti en lugar de que tú lo hagas? ¿Cómo lograr que ella se valide? Que ella quiera estar contigo, te desee. En este video te voy a dar esas respuestas y quizá parte de eso ya lo sabes, pero te hace falta recordar qué es lo que tienes que hacer para que tengas resultados realmente efectivos, en lugar de escuchar tonterías que no te van a servir, y más en esta época donde carecen de masculinidad los hombres. Así que si quieres saber todas esas respuestas, quédate hasta el final del video para que las puedas descubrir. Hola, ¿qué tal? Soy Oscar Herrera y en este canal hablamos de masculinidad, seducción, atracción, relaciones sanas de pareja, si es que así deseas para tu vida, y todo lo que sirva para desarrollar esa excelencia masculina. Y si eres mujer, también hay temas que te pueden interesar, así que vámonos con este tema. Si bien eso de hacer que una mujer te desee es relativamente fácil y difícil a la vez. ¿Y por qué es que afirmo lo siguiente? Punto número 1. Si esa mujer ya siente una atracción, un deseo genuino hacia ti, ya tienes todo para ganar. Y en este video hablo de la diferencia entre la atracción genuina y la atracción negociada. Esto es fundamental para entender cómo funcionan las relaciones, no solo de pareja, sino las relaciones hombre y mujer, y también en cuestión de sociedad o las relaciones sociales en cierta manera. Por lo tanto, si una mujer siente ese deseo, esa atracción genuina hacia ti, ya llevas las de ganar. Para eso se requiere la parte física, sí es importantísima. Y no te estoy diciendo que vayas y te hagas cirugía plástica, vayas y te inyectes X cosa, que por cierto, si te pusiste la solución mágica, el suero letal, bueno, hablaremos en otro video, pero espero que estés bien, que estés sano, sana. Yo no lo hice definitivamente. Y volviendo al tema, no necesitas hacer nada para mejorar tu físico en términos de que la naturaleza, Dios ya te proveyó de ciertas armas, ciertas cartas, si lo quieres ver de alguna manera, y hazte a la idea de que puedes hacer muy poquito para mejorar eso con lo que ya vienes armado, entre ellas hacer ejercicio, mejorar la forma en que te vistes, etcétera, pero no vas a crear una gran diferencia. Por lo tanto, si no le atraes a cierto tipo de mujeres de forma genuina, no quiere decir que no puedas lograr nada. Simplemente tienes que aceptar que va a ser más difícil. Y créeme que hoy en día, cuando las mujeres tienen más opciones, sí es algo que todo hombre desea, al igual que ellas se quieren sentir deseadas y por eso están buscando la validación constantemente. Pues también nosotros buscamos y queremos que una mujer nos desee por ser quien somos, así tal cual como tú me estás viendo, y que cualquier mujer te vea también a ti. Tú quieres que te deseen por lo que ven, por lo que transmites, no por lo que pudieras ofrecer, no por sus expectativas, sino tal cual como te ven en ese momento. Pero a veces no pasa así, y es lo que hay que aceptar. Es una verdad que a veces no suelen decirte, pero sí es bien importante. Todo lo que puedas mejorar, mejóralo, y acepta lo que no puedes cambiar. Entonces, una vez que tenemos este contexto, y si una mujer ya muestra esas señales de deseo, de atracción genuina, que igual si quieres en otro video hablamos de eso, es mucho más fácil
porque ya tienes algo que vale y que a veces cuesta generar. Por lo tanto, para que ella te desee más, quiera estar contigo, quiera tener cierto tipo de relación o acceda a ciertas cosas que tú vas a proponerle, lo siguiente es que tú dejes de darle tu atención, que dejes de buscar su validación, su aprobación. Vamos, en pocas palabras, deja de perseguirlas. No estoy diciendo ignórala y ya vas a tenerla rendida a tus pies, porque no necesariamente va a suceder eso. Tienes que poner a prueba varias cosas, pero de entrada sí es importante que dejes de darle atención. Si por alguna razón no puedes convivir de manera distante o prácticamente ignorarla, entonces busca que la convivencia baje. No estés llamándola a cada rato o mandándole mensajes, tampoco buscando crear una conversación. Si te dice, por ejemplo, ay, fíjate que me pasó esto, lo otro, ok, muy bien, pero ¿sabes qué? Ahorita no tengo tiempo, después me platicas, después me cuentas, lo que sea. Dejarla como de lado, o sea, no decirle que no es importante, si en realidad te importa, pero sí mostrarle y hacerle ver que no es lo más importante, que no la necesitas, no es indispensable en tu vida para que tú seas feliz, para que tú te sientas seguro, valioso. Eso lo debes desarrollar y lo he hablado en distintos videos. Igual en este video hablo de eso y explora el canal para que sepas más de lo que es desarrollar ese amor propio genuino, esa validación, esa seguridad que no te la va a dar nadie más que tú mismo. Y en consecuencia, ellas también están buscando la validación, pero buscan tu validación si han demostrado atracción, deseo genuino, un interés. Y puede pasar, como te digo, si tú la ignoras, que quizá no estés suficientemente interesada en ti, o sí lo está porque te ha dado 20,000 señales de que es así, pero hay algo interno en ella que pues tiene que sanar, tiene que solucionar. Te voy a poner un ejemplo rápido. Y había mencionado algo en otros videos, la verdad no recuerdo en cuál, pero hay una chica en el gimnasio que la verdad me gusta muchísimo, físicamente me atrae y me dio 20,000 señales de que sí le intereso. Pero hubo un momento en que yo tomé la iniciativa y dije, bueno, ya estuvo bastante interesante esas pláticas o lo que sea, pero vamos al grano, ¿no? Entonces le di a entender que pues quería salir con ella, conocerla, le pedí que anotara mi número, porque yo no tenía cómo anotar el de ella, o era un pretexto, ¿no? Total, lo hizo mientras ella me sacaba plática, pero hasta ahí se quedó. Jamás me llamó ni me mandó mensaje. Entonces, pues seguía mostrándome cierto interés. Y yo hubo un momento en que dije, bueno, ¿qué sentido tiene estar ahí buscando su validación o su atención? Simplemente, si no tomó acción, yo puse ahí las intenciones, le dije qué es lo que quiero o quería en ese momento. Vamos, le estoy dando la oportunidad. Si la toma, perfecto. No la tomó, sí es algo que a veces no nos gusta, el sentirnos rechazados o sentir que pues quizá no era lo que esperábamos. Y está bien, te puede doler un momento, 2, 3 días, como sea, pero sigues tu vida. Y en este sentido, yo prácticamente ya no le hablo, no la saludo. Más tarde me enteré que de alguna forma ella estaba pasando por momentos complicados, quizá dolorosos. Su padre, no sé de qué está enfermo, pero vamos, en varios momentos iba a su casa una ambulancia para llevar a su padre, pues no sé, al hospital, etcétera. Y vamos,
Eso no tiene nada que ver conmigo, tiene que ver con ella, con su entorno, su situación, pero es responsabilidad de ella trabajar, sanar todas esas cuestiones que pueda traer. Yo puedo tener compasión, empatía por esa mujer, por esa chica que está en esa situación, incluso por su padre, aunque no lo conozca, pero eso no significa que vaya de arrastrado, que vaya de nuevo a decirle lo que me enteré, lo que sé, y decirle, oye, fíjate, te entiendo, no pasa nada, pero mira, yo voy a estar ahí a tu lado, o no sé qué, me interesa conocerte, bla, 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 bla. Eso es buscar su atención, su validación. Y créeme que eso no va a servir para nada. No me va a ayudar, y si tú lo haces tampoco te va a ayudar en absoluto para que ella sienta más deseo, sienta más interés en ti. Definitivamente es todo lo contrario. Si la ignoras, pero sobre todo si le dejas de dar tu atención, tu validación, y si ella está de nuevo genuinamente interesada en ti, va a tomar acción. De lo contrario, como en este caso, que también hay que considerar esos aspectos exteriores, puede ser que no pase absolutamente nada. Y no es que, ay, es que Oscar me dijo que si yo le ignoraba o que si no le daba mi atención, me iba a funcionar. Pues no es que sea una fórmula mágica o una fórmula ABC que siempre te va a dar el mismo resultado, porque hay distintos factores, sobre todo que tú no controlas, y a veces que la otra persona, en este caso una mujer, no controla, no está en su, responsabilidad o en su área de influencia, pero sí está en tu área de influencia hacer esto, dejar de darles atención. Realmente cuando una mujer sí tiene un interés, un deseo genuino, ella es la que te va a estar buscando, ella va a querer tu atención, va a buscar tu validación. Y te voy a poner otro ejemplo, también hay otra mujer que es muy similar en el caso que te comenté, pero en cuanto a que me mostró ciertas señales en un momento. Y cuando yo dejé de darle atención, es más, hubo un momento en que yo traía una cuestión, pues, no sé, algo se activó y yo estaba furioso, no enojado, furioso, y de alguna manera con esa mujer no es que me desquitara, sino que yo no quería tener contacto con ella para evitar, pues, cualquier situación desagradable. Entonces, como la ignoré, como me mostraba así enojado, ella de inmediato fue a reclamarme, a decirme que qué me pasaba, no sé qué, no sé cuánto, pero dicho de otra manera, ella buscaba mi atención, buscaba validarse conmigo, como diciéndome, pues, ¿cuál es tu problema conmigo? Dime, no sé qué, bla, bla, bla. Bueno, pasa el tiempo y la verdad es que sigue diariamente ahí mostrándome esas señales de interés, ese deseo genuino en distintas maneras, verbalizando cosas, la forma en que se viste, su presencia, etcétera, etcétera. Incluso noté algo bien importante, porque tengo muy desarrollado el olfato, que comenzó a perfumarse, no lo hacía. Y bueno, el punto aquí es que yo le he dejado de dar atención. No puedo evitar convivir con ella, prácticamente la veo todos los días, pero en algunos momentos, siendo consciente de esto que te estoy diciendo, busco como distanciarme, como alejarme. Si me dice algo, si busca sacarme plática, a veces no le contesto, la ignoro, y créeme que sostener esa atracción, ese deseo a lo largo del tiempo no es sencillo, sobre todo si tú estás detrás de ella, pero cuando le quitas la atención o la disminuyes, ella lo va a sentir, lo va a percibir, y si hay ese deseo, esa atracción genuina, ella va a buscar tu atención, validarse contigo, va a estar detrás de ti,
Hay mujeres que toman acción, tienen iniciativa y te van a decir, bueno, ¿sabes qué? Vamos a salir, vamos a esto, vamos a lo otro. Ellas van a proponerte y no al revés. Y con esta mujer que te comenté, la del segundo ejemplo, ella realmente un día, bueno, había música y se puso a bailar como pues buscando mi atención. Y me dice, vamos a bailar, no sé qué. Yo estaba haciendo ejercicio y le digo, ¿sabes qué? No sé bailar. Y aquí entra la paradoja de que aprende bachata o aprende salsa o aprende cualquier tontería y vas a tenerlas rendidas a tus pies. Y la verdad es que no es así. Porque si no hay un deseo, una atracción genuina, puedes ser el mejor bailarín del mundo. Pero si no existe eso, no le vas a importar. O como en este caso que te estoy diciendo, yo no sé bailar, o al menos no muy bien, y se lo dije, pues sabes qué, no sé bailar. Me dice, no te preocupes, yo te enseño. ¿Y eso qué significa? Volvemos al mismo punto. Hay atracción, hay deseo genuino. Yo le quito mi atención y ella busca esa atención. Y ella toma ciertas acciones y propone. Y bueno, podría darte más ejemplos, pero no se trata de hablar de mí, de que soy súper atractivo, de que traigo a todas las mujeres, para nada, porque no es así, te lo acabo de demostrar en el ejemplo que te puse. Pero lo importante es que tú comprendas eso, que lo lleves a la práctica, no me lo creas, ponlo en práctica. Si ya lo has hecho, deja tus comentarios para saber cómo te ha ido o si tienes alguna pregunta también. Es más, si no te gusta este video, dale dislike, comenta por qué no estás de acuerdo, sabes que eres un mentiroso, no es así. Déjame en los comentarios esa opinión, ese mensaje. Y ese es el punto, deja de darles tu atención y tu validación. No vayas tras ellas, mejor haz que ellas vayan tras de ti, siempre que exista el deseo, la atracción genuina. Este es el mensaje, espero que te haya servido este video. Nos veremos en la próxima ocasión, soy Oscar Herrera, hasta la próxima.